had some help here. It was worth the trouble. I'll keep this close. Submit for judgment. Forth my blade. Swift and merciful. Unexpected, but welcome. One with my blade.
should. I must leave no stone unturned. Eyes on me! Windblade! Disappear! Steady as stone. Spirit blade! Attack! Forth my blade! Wind blade! One with my blade! Leave it to me.ครบแล้วนี่These will come in handy. Wind blade! I'll keep this close.ก็เขียนผิดว่างแล้วแต่เป็นว่าแต่ With the wind!
Is this an answer from this world? A reward on the road.
blade. Wind blade. Let it rain. Disappear. Cái gã đội này nó có nắp. Power that ended high genre. Wind blade. A reward on the road. With the wind. I must leave no stone unturned, as a dutiful maid would. No one escapes my sights. I'll catch up. Steady as stone. Huh?
เหมือนกับว่ามันจะมีอะไรออกมาแต่มันไม่มีIt's raining again. This will hinder our vision. We must remain vigilant. Nice. I'm starting to lose count. Where have you been hiding? Lord Barbados, please see to it that safe.
ปิลมาก้าวัน Ad Astra. Thank you for completing. Ad Astra. Ad Astra.แป๊บนึงขอใช้เวลา The Abyss Order. Enemies of the human race. Even the underground networks rarely come across any information on them. With that said, it was a bit of a hassle, but I managed to dig up a few clues. Really? That quickly? You really... Come to think of it, Mr. Big Animo God Barbados, why exactly do you need the help of mere humans? How do I put it? The Seven, as people now know them, were once known as the Seven Archons. Each Archon presides over their own part of Teyvat. That is the role the Archons play. Only in performing this duty can we attain power. But I don't like the idea of ruling Mondstadt, and I don't feel Mondstadt would really like it either. Go forth and establish a city of freedom without rule. We have not forgotten Barbados' wish for Mondstadt. Jean, you're such a devotee. Maybe someone got a little too free and is just too lazy to care. However it may have come to be, I haven't been back to Mondstadt for an extended period of time. Without a doubt, I am now the weakest Archon among the Seven. สว่างเกินไปไม่ดี Aw, you flatter me. Oh, such a humble god. Is it a blessing or a curse? But we digress. Let's get back to the topic at hand.
the common enemy of all mankind. We have tracked the Abyss Mage to the vicinity of the winery. I cannot stress enough how important it is to not let it escape.แต่ว่าต้องมาปวดหลังมันตอนถ้าอยู่หน้าห้องมาลัยต้องซื้อต้องโหลดแล้วก็คิดตามมื่อยนิ้ว With the wind! Go, Barrack Bunny! I must leave no stone unturned. Time to clean up. Power that ended High Dawn! ตามหลักของเกมอ่ะเกมทุกเข็ม Windblade! Huh? What's this? After the Abyss Mage was defeated, a certain energy dispersed from its body. It seems that energy was being used to cut off the connection between me and Dvalin. Huh. Do you know of Storm Terror's like? Of course. I believe the people of Mondstadt all know of it. After Dvalin woke up, he took the ancient, as it was with the storms that previously cut Mondstadt off from the outside world. The entrance to the ruins is also sealed by a special barrier. But now, as the energy dispersed from the Abyss Mage, I was able to read the rhythmic flow of how the barrier's magic was woven. I must admit, it sounds even more horrendous than a chorus of hilly churls. But it should be enough to let us break through the storm barrier and reach Storm Terror's lair. Which means we're going to confront Dvalin? I'm fine with that. Jean is the one who wishes to avoid any direct confrontation. No. When there are no other options left, it is my responsibility to alter our course of action. If slaying him is our only choice, I will gladly become the knight that leads the charge. Fortunately, we have yet to need to go that far.
By that, you mean... I mean that the Holy Liar is not our real โอ้ trump ฟ้าผ่า card. ซะด้วย The Traveler, of course. สายไกลเล The ย traveler? Correct. But you have a much more precious forte. The impurities in the tears and the curse that binds Dvalin belong to the same maleficent power. Which means... You tone-deaf bard! Don't you see how crazy this is? You've seen what Dvalin is ผ like ม when แม่ง he's ยาว flipped เกิน off. มัดสุก She'll be แล้วมันก็ยัง swallowed whole before she even gets to lift a finger. Hey. Nice plan. Worth a shot. I am with you, honorary knight. Oh, so we just need to fight monsters from the abyss and a dragon. No pressure or anything. Humans aren't without their strengths. Let's go. And so, epic actions of brave heroes finally leads to this 11th hour. มวนผม ตามมาเกียดตู้แล้ว Is this Thin Blade? Huh. แมปไม่เปิด ยังไม่เปิดแมป ก็ถือ Huh. Huh. ใช่มันคือ2,000 Leave it up to me. A little dusty. Best give it a spring cleaning.60G เลยนะ มันถ้าเน็ตที่แพงมาก I'll catch up. ยอดจ้า อยากสู้มาตรงที่ไฟที่แล้วมันก็มาด้วยนะ
catch up. Huh, where have you been hiding? With the wind! Yeah! A reward on the road. Hey! โดนแน่วะเนี่ย I'll keep this close.เดี๋ยวได้ตัวตีเร็วๆแบบหอก คิดถึงแฮมมาก ต่ำอีกเดี๋ยวก็บอกให้ขึ้นอ่ะอ้าว It's Oh, a the key- stone Alright. barrier. เมื่อกี้ก็มาถูกทางแล้ว It เนี่ย looks so dangerous. นั่นคือกูเดินวนไปวน Leave มา it to me.
คือแค่อยู่ด้านล่างเว้ยแล้วมันก็ขึ้นบอกว่าให้ขึ้นด้านบน I don't need the liar to break through this ก็กลัวมา kind ที่ of สูง storm bait. ก็กลัวโดดลงไปด้านล่าง Wait, what is that? 4 คิว Enemy attack! Prepare yourselves! รอไปเลยนี่ เดี๋ยว The stage will need to be cleared before I can begin my Alright. performance. Generally speaking, Alright. such chores are not the concerns of the performer himself. Wait, what's going on? ใช้เน็ตที There shouldn't be any heliotrope camps in the vicinity of Storm Terror's lair. กูเพิ่งมาดูว่าเน็ตมันราคาเท่าไหร่เน็ตมันราคา600มันเกี่ยวกับการโอเคด้วยมันก็กลายเป็น1,400ได้ไงไม่รู้งงเดือนก่อนจ่ายแค่ เท่ว่ะ 700 นั่งเล่นโคลัมเดียวไม่เท่กว่าเยอะเลยโคลัมโอ้ลาย Steady as stone, as a เกม beautiful maid เก่า would. เกมเก่าดีกว่าเกมใหม่เยอะเลย ติดรัน ดื้อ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  รู้ไหมกูกำจัดมอนแต่ละตัวนี่คือประมาณ30 นาทีประมาณ3 นาทีหรือ5 นาทีอ่ะคือมอนแต่ละตัวตียาก เข้าเมืองโคฟีกันด้วย ก่อนไม่เสียเวลาไง The hilly trolls usually do not venture into areas with high elemental โคลัม concentrations. โอ้ลาย It puts a heavy burden on their bodies. The Abyss Order must ถ้า be ถ้ามึง manipulating อยาก them ได้ behind เงิน the scenes, เข้ามา and ได้ they เลย shouldn't have been แค่ able to นั่ง determine that we เล่น would แก้ come, แก้เบื่อ and อยู่ presumably ปา spreading เรา their กู forces เห็น to halt our กู plans. หายเพราะอะไรรู้ Without further กูไป ado, นั่งเล่นกับ I suppose I can play Good faster if my only Good audience is deal. the wind. นั่งคุยกันอยู่ เมื่อวานไปข้างนอกมี เมื่อวาน อืม อืมวันนี้ก็ไม่มีอยู่แล้วแต่มีล้วน It actually กู opened. แย่ล่ามา You're ก่อน not แล้ว entirely ทำ useless, ดี tone deaf ตั้ bard. งแต่วันก่อน This is it. จนถึง We วัน are นี้ now เพิ่ง entering 16 อ่ะ Storm Terror's lair. เฮ้ยเพิ่ง Watch yourselves. Let's move. ล่ามาก่อนแล้วเว้ย กระเป๋าเต็ม เฮ้ย ไอ้เหี้ยเก็บของแป๊บไปเก็บของก่อนเดี๋ยว มอนเตอร์ฮันเตอร์ แม่งเป็นเมืองโซฟีอยู่ไหนวะ Leave it all to เย้ me. ชอบกดปุ่มถ้าลมแพ้อะไรอ่ะ แพ้ไฟอ่ะ Get him! จำไม่ได้แล้วเพราะตอนนี้ก็ลืมไปหมดละ ใช้ I'll ไม่ rest ตร you ง ค้น there. หาเอง นายนะต้องค้นหาเอง เลย Opening a chest is like unwrapping a gift. ฝากโอ้ Looks like ฝาก this is เต็ the ม front เลย gate to Storm Terror's lair. The gate is enormous เดี๋ compared to ยว us. ย่อย But พวก still, Paimon wonders how Devalin gets in there with a body that ไอ huge. เทมออกตัวแล้ว He doesn't walk in, he flies in. Oh. get You my do have a way, yeah. point. Bet you can't keep up with me. เอาเต็มแบบนี้ใช่ไหม It's Oh. stuck. ก็ไปไม่ได้ กูมีวิธี It's stuck. อยู่ ก็ไปไม่ได้ คิด ตอกย้ำ ขายของ Hey, check out that roof. Is there a giant hole in it? 1 2 3 4 5 I suppose we could make use. Let's make a detour then. Heading up. Let's make a detour then. Heading up. ทำไมมันพูดตามกันวะเนี่ย เดี๋ยวโยนทิ้งที่ Do you think there will be abyss mages hiding in the ruins?
if we do run into one, we will let the victorious Master Diluc do the... ของ Do not underestimate them just because I have beaten one of them เก็บ before. ไอ้พวกไอ้ I'm not boasting. ไป I'm simply saying there is more to the Abyss Order than a few mages. Correct. That's why I tagged along after all. Well, that and also for your safety. แต่พาแพ้ไป Why am I so diligent? Too diligent for a poet, in fact. So says the person that made zero effort to search for the dragon tears and drank in the tavern all เช็ day. คอะไรก่อนดิ Paimon doesn't get it. What part of you is remotely diligent? เสียต้านทันลม All in a day's work. ต่อคอมโบท่าแขวนถุงเท้า1 อันกดรับของรางวัล ถุงเท้าเนี่ยนะ แขวนถุงเท้าเฉยๆนั่งเล่นเก Bet ม you can't keep up with me. เพื่อแขวนถุงเท้าเพื่อเอาของ วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาไม่วิ่งมาวะ เหลืออีกอันหนึงด้านล่างด้านบนอีก2 อัน อ้าว ค่อย I'll keep this close. ฟาร์มวิวยาวๆเลย เดี๋ยวตอนเย็นนี้น่าจะไม่อยู่ ไหน ตอนนี้พออยู่ได้อยู่แหละ เดี๋ยวก็จะไปนั่งนี่ละจะไปนั่งทำอะไรสักอย่างหนึ่งก่อน อย่าทำตัวให้ว่างใช่เวลากูส่งสิ่งที่เขาบอกว่าถ้าคุณไม่ทำอะไรเราถ้าคุณ นั่นแหละ ถามผมทำไม อืม เขาไม่ทำอะไรเอ หาง อะไร Look, ทำ a อยู่ wind current. หาอะไรทำอยู่ lead us to แค่ the top of the เครียด tower. อยู่ตอนนี้โอ้ย มีแล้วนะตอนนี้ เครียดชุดแม่งโคตรหนา นี่มันจะมีคำว่าขี้เกียจไม่สนใจเท่ากับไม่ประสบความสำเร็จ แล้วก็อยากมีอะไรมากขึ้นไขว่คว้าประสบความสำเร็จนิดนึง แล้วก็ไม่ยอมแพ้ตั้งใจประสบความสำเร็จสูง ลุก เย็น แล้ว ดาบเทก่อน ล้มแล้ว เย็นเลย ลุกไวฝันใหญ่กลายเป็นตำนาน เดี๋ยวกูไปละ เดี๋ยวกูนั่งนี่ละ นั่ง นั่ง นี่ละ ทำอะไรก่อนสักทีนั่งไปนั่งทำสิ่งที่ให้กูห้ามอยู่นิ่ง A reward on the ไป road. ก่อน พอดีใช่ไหมตอนนี้เจ็บทั้งกายและอยากจะนอนแต่อยากจะนอนมันเจ็บอะไรเป็น Oh, we can't advance any further. The ruins seem to be guarded by ancient seals. Is this the work of Dvalin? No. These ruins were once part of an ancient city. Dvalin just happens to be nesting in these ruins for now. These ruins even predate the existence of the Four Winds. Mondstadt is a city without a ruler. However, before it was ruled over by a tyrant. Anyway, I'll sing you that story when we have a chance in the future. The markings on this seal. If my archaeological knowledge is not mistaken, this appears to be a light act.
If we retrieve and reintegrate all the parts, we should be able to get it working. We should be close to completing the ceremony for this actuator. Let's put the last part back and see. A word. Is this an answer from this world? Looks like we're right. There are 3 more halos ทำไมพวก circling คุณ the ไม่ไป tower. เดินต้องให้นักผจ Which ญภัย means เดินไปเนี่ย there are 3 more corresponding light actuators to activate. I can see one from here. The rest must be scattered within the... Why did Devalin pick a place filled with puzzles and seals as... He doesn't walk in. He flies in. You do have a point. ลอง ก็อย่าเพิ่งบินตายไม่น่าหมดแล้วเหรอ Wow, this light actuating ceremony does work magic. It looks like one of the 3 halos above has now become solid ground. Let's start looking for the next puzzle. Wind blade. Yeah. หินแพ้ดาบใหญ่ Opening a chest is like unwrapping a gift.ถ้าเป็นความจริงในเรื่องมันกำลังเข้มข้นแล้วเรากำลัง Eyes on me!
get one yet. I must leave no stone unturned, as a good knight should. Wind blade. A reward on the road. มานะ ดิสนั่นคงเปิดตอนนี้ก็ยัง ต้องวิ่งอีกแล้ว Disappear. Wind blade. Power that ended Haishan. โอ้โหอ่า I'll keep this close.
It seems 2 of the halos have become solid ground. 1 more and the seals at the top of the tower will be broken. I A reward on the road. With the wind! โคตรย้อน Steady as stone. Back off! Wind blade! Present. Forth, my blade. From whence you came. Time to clean up. What I Nice. I'm starting to lose count.ทันอยู่แล้ว The more the merrier. Continue, The like, first round's on me. มีแต่เรื่องปวดหัวเลยก็สนุก เอ๊ะอันนี้มันง่ายกว่านี้ A reward on the road. ไปสิ A reward on the road.
here. โลแต่ก่อนหน้านี้ตะโกนมีอะไรหรือเปล่า เอ่อตอนไหน ฮะ ตอนไหน ก่อนหน้านี้ที่ตะโกนมีอะไร ตะโกนตอนไหน ตะโกนก่อนหน้านี้ที่เข้าไปในดิสผมอะ อ๋อ ผมบอกว่าผมจะไปทำงานแล้วหรือเปล่าใช่ปะประมาณ9 โมงใช่ไหม โอ้ กี่โมง ว่า เอ้าก็กี่โมงอ่ะ ตอนนี้บ่าย 2 ไม่ผมเข้าไปหาคุณนะตอนกี่โมงที่คุณบอกว่าตะโกนอะ ฮะ แล้วก็เห็นคุณเล่นยูกิอยู่ เห็นคุณเล่นการ์ดไฟวันการ์ดอยู่ไม่ใช่เหรอ ก็ใช่แต่ผมคุยใน VR อ่าฮะแล้วฉันเข้าไปแล้วเห็นนายเล่นอยู่ฉันก็เลยปิดไมค์แต่ฉันก็ไม่ได้ตะโกนเลย มีครั้งหนึ่งยูเกโน่อะไรสักอย่างผมแบบลืมอืม ตะโกนเรียกเรื่องอะไรเหรอจำไม่ได้ ก็คุณตะโกนชื่อผม A เฉย touch of ๆ frost. นั่นเหรอ ถ้าไม่มีอะไรที่จะพูดต้องแบบปิดคอมอะ นอนแล้วเหรอ One with my plan. Submit for judgment. Swift and merciful. อันนี้นอนแล้วเหรอ นอนยัง It's done! Paimon thinks we should venture onward from here. Why up? ว่าเกี่ยวเลยว่าเกี่ยวกับ Is this an answer from this world? ลามังกร I'm thinking about turning these adventures into songs after we're done. Hopefully, this song will be sung for years to come by the people of Mondstadt, just like the— I have loved that song since I was small. How are you feeling today, Honorary Knight? I am completely prepared and fully confident that we can do this. Even Master Diluc accompanied us to the very end, despite only being an accidentally involved bystander. You shared your secret with me, and I only returned your trust to the same extent. As for Master Jean, responsibility perhaps. What about the tone-deaf bard? It's freedom. Freedom? When you first arrived at Mondstadt, did no one tell you that Mondstadt is the city of— She really is a child of freedom. Mondstadt is a romantic city without the reign of a king, and its citizens enjoy the most freedom amongst the 7 nations. I hope the dragon that once protected Mondstadt will soon be free too. No one should have deceived him by telling him that Mondstadt betrayed him. And no one should have told him that it was his eternal duty to protect the city. He has the right and freedom to choose his own way of life. Venti? Well then, traveler, may the thousands of years of wind that have blown through Mondstadt go with you. Just like the last time, I shall channel animal energy for you. Oh, no wonder you said his voice sounds familiar.
the ready. Hmm. ออโต้คิดต้องใช้จริงๆแล้ว Hmm. Look! There are two shiny spots on Dvalin's back! They appear to be poisonous blood clots that have coagulated on his wounds. The Abyss Order must have cursed the wounds. That's what's corrupting Dvalin's mind. To save Dvalin, we're going to have to get rid of those blood clots. Aim for those blood clots! Dvalin is getting away, but I'm familiar with his tactics. Just hold on a bit longer. Extract and condense the pure animal from the shots being fired. Shattering them will create acceleration currents. I can't control where they will appear, so keep your eyes peeled.
กำลังยิงอยู่เลยตกใจหมด Now we can fight Dvalin on equal grounds. The grandest bard is here to help. But first, let me be clear. Even after hundreds of years without use, Dvalin's teeth and claws are still very dangerous. Yeah, brace yourselves. That was our chance. Aim for the tainted blood clot on his neck. Let's play. This is Dvalin's ace in the hole. Celestinum Finale Termini. This dragon has strange taste when it comes to naming things. I named it for him just now. Seriously? Well, anyway, let's ride the wind currents and stay away from the breaking platforms. The energy flooding out from the fissures will be hot. Be sure to watch your step. I never yield. Yeah! That was our chance. Aim for the tainted blood clot on his neck. ติด Get him! Forth, my blade. From whence you came. That was our chance. Aim for the tainted blood clot on his neck. Let's play. This place is gonna collapse!
It's been a while since we flew like this together. How, Dvalin? Just now. Why? Why did you not ask me to protect you like the last time? Me not wanting you to listen to the Abyss Order doesn't mean that you have to listen to me. Freedom, if demanded of you by an Archon, is really no freedom at all. Is this the power of the Animo Archon? But I am no longer part of the Four Winds. Even if that's so, you still protected us regardless. Now spread your wings of freedom and go with my blessing. And so, the Storm Terror threat was quelled. I clarified the misunderstanding to the citizens of Mondstadt and let them know that they are safe. To them, it seems Storm Terror attacked Mondstadt out of nowhere and then vanished just as quickly. They must be finding the whole ordeal very confusing. However, winds change their course. Someday, they will blow towards a brighter future. สุดยอด You guys are back! The honorary knight returns triumphant. Yep, we're back from tussling with Dvalin. You just returned yesterday, right? Jean got back first, and she told us all about your heroic deeds. I wonder if I'll ever get an opportunity like that. You're right, actually. Peace is hard won, and we shouldn't take it for granted. And this time, you're the one we should all be grateful to. You're welcome. But have you been... Of course not. Just because I'm not out on the front line doesn't mean I don't have work to do. In fact, I'm dealing with the aftermath of the crisis as we speak. Aftermath? Here? What happened in Mondstadt? While Master Jean was away, the monsters lurking nearby made a coordinated attack on the city. Fortunately, we weren't completely taken by surprise. I detected the Hilly Churls were moving closer to the city a while back. Oh yeah! Paimon remembers. When we first met, you were clearing out one of their camps. Exactly. And if we hadn't started making preparations back then, Mondstadt would be in much greater danger by now. Me too. But I have a strange feeling that we're not out of the woods yet. Hilly Churls aren't usually capable of coordinating like this. Our best guess is that the Abyss Order is behind it. They've taken over the Hilly Churls? Good thing we saved Dvalin, or they might have taken him too. That's right. And since I'm the Outrider, it's up to me to keep eyes on the Abyss Order from now on. I'm sorry. You should be celebrating your victory, not listening to all this somber talk. I promised to take you out for some sticky honey roast, didn't I? Before everyone got caught up in the Storm Terror crisis. There's no time like the present, right? You guys hungry? You bet! You may have forgotten till just now, but it's been on Paimon's mind this whole time. Awesome, let's go! It's been way too long since I last ate a sticky honey roast myself. Wait for me at Good Hunter. I'll be right there. I just have to clean up here real quick. Ta-da! เด้อตัดน้ำอีกตัวหนึง Ta-da! Barbara's here. Leave the healing to me. I will not disappoint you. Hello. Everything's ready. Let the magic begin.
เก็บไว้สะสมไว้ มันก็อันเดียวกันแต่แค่คนละชื่อแล้วก็คนละสีไม่ใช่หรอ Bet you can't keep. Here we go. This is it. Crisis, danger, the thrill of adventure. Adventurers Guild. Finally, our days of rescuing kittens and finding lost puppies are over. Roll up, youngsters. Join the Adventurers Guild today. What? What? The Storm Terror threat is resolved? Storm Terror should have put up more of a fight. Ad Astra Abyssos. Long live the heroes. Many trade routes have closed due to the Storm Terror incident. We can cope for... I cannot imagine I hope they get the trade routes back up and running. ขอบคุณแล้วก็ถามว่าข้อมูลอะไรวะเนี่ย So Storm Terror's true identity is Dvalin, one of the four winds. We never should have forgotten his past sacrifice for Mondstadt. Every cloud has a silver lining. We're fortunate that for that, we have you to thank. And Jean for her unfailing devotion. As long as we have the Knights of Favonius, peace and freedom will prevail in Mondstadt. Come take a look. There will definitely be something that catches your eye. It's been getting quite busy recently. Greetings. May I take your order? Why so cold? I've always thought that we enjoy quite the intimate friendship. Ah, so you do feel something for me. And to bask in the presence of Mondstadt's new big hero is quite the morale boost. ประชดปะเนี่ย And that's coming from a knight. Sweet-talking, sugar-coated Captain Kaya. Nonsense. I speak from the heart. Me? Nothing. On the contrary, I'm trying to work out what others are plotting. That's why I'm here. Somewhere quiet, where I can collect my thoughts. So what you thinking about then? The Abyss Order. A dragon wreaks havoc in Mondstadt, and if you were the Abyss Order, would you squander to get to the bottom of it? I decided to wait. So I waited, and watched for their next move. Then came the day you made all hell break loose in Storm Terror's lair, just as the hilly churl's cries sounded from the city gates. That same day, I saw shadowy figures lurking in the city itself. Inside the city? Well, all the other knights were outside, fighting the enemy. As you can imagine, that left the inside of the city completely unguarded. Except for me, of course. And so I approached the Abyss Order infiltrators for a bit of... let's call it through various means. The situation is this. The Abyss Order. They are united under a single leader. The Abyss Order has a leader? Yes. And it was this very leader who devised the plot to turn Dvalin into a weapon of war. What exactly did you have to do to find this out? Let's just say I'm blessed with certain linguistic powers. There's more. The Abyss Order has a name for this leader. They call her the Princess.
Now, I'm sorry to cut this intelligence briefing short. I think she's still angry with me for my absence from the defense effort during the attack. I'd 1 minute I see Kaya, the next he slipped away. Clear sign of a guilty conscience. Are you sure? Because that sounds like exactly what he'd say to talk himself out of trouble. But let's forget about him. I worked super hard today, and my tummy's... Hi, Sarah. 1 sticky honey roast, please. เนี่ยจำเราไม่ได้เหรอเนี่ยเราคนเดียวกันจำเราไม่ได้เหรอ So, now the Storm Terror threat is behind us. What are your plans for the next step? Paimon thinks it's time to leave Mondstadt and keep looking through the 7 nations until we find clues about his sister. Huh, really? Oh, well, I guess this is goodbye for now. Hey, don't feel down. You'll always be a friend of the Knights of Avonius, and our honorary knight. Wherever you may go, and wherever the wind may blow. That's the spirit. Remember, Mondstadt will always welcome you. All right, now let's eat before it gets cold. That was good. Note to Paimon, Amber's recommendations are worth the wait. Of course. Well, I don't trust myself in the kitchen. You can always trust me with the menu. Oh, I almost forgot to mention. Jean's waiting for you at the cathedral. It's something to do with the Holy Lyre de Himmel. You'd better head there now. It's been getting quite busy recently. MK47 นี่คืออะไร มันเป็นที่นั่งโต๊ะเหรอ 47 MK ก็คือของกิน ประมาณนั้นปะ MK47ไม่ค่อยดีเพราะว่าหาเงินอัพอยู่โคตรใหญ่This is Barbara, the deaconess of the church.
She May the Animal Archon protect you. I'm not really in a position to speak compared to our acting Grand Master, but I still want to thank you all on behalf of all of Mondstadt for your assistance. Fortunately, everything was resolved peacefully. I can't imagine how an all-out war between the military and the dragon would have ended. Now the Fatui have no choice but to keep their mouths shut. They must be annoyed that things didn't turn out as planned for them. This time, they even lost their best excuse to pressure the Knights of Favonius. Diplomatically speaking, they gained nothing, and on the contrary, simply proved just how vexatious they can be. Sounds like quite the story. So, did you bring the Holy Lyre with you? We cannot ask you to keep defending the lyre forever. The Seneschal has been pressing me for a while now. We, did bring it with us. It's a little... Oh, don't worry. I'm not here to collect rent. The church... The Holy Lyre! Lord Barbados! Even if I atone for these sins for the rest of my life, it would still not be enough! Oh, give it here. How could this Holy Lyre, but how? Huh? Let Paimon see! No. I don't know how you managed to fix it, but you'll never touch the lyre again! We, really should get going. That trick I used to repair the Holy Lyre. I mean, the magic I used isn't going to hold forever, you know. What? Hey, don't go! หว่างจ้าเลย ตอนว้าไปไหนหรืออะไรแสบตา At last, Mondstadt's rodent ruler in the flesh. Scurrying through the streets looking for leftovers? Mondstadt calls this a god? Resident rodent beats invasive vermin. Don't you dare speak back to me, insolent bard. Absentee Archon of Mondstadt. How impotent you've become. That smirky wear looks out of place. Did you steal it from your master's face? Should have held your tongue. So, this is a gnosis. Wouldn't be caught dead wearing this ugly thing in public. Beauty is a waste when the beholder has no taste. Fenty! Well, we have what we came here for. Come, before our dear Favonian friends arrive. Leave nothing for them to find. Honorary Knight, you're awake! I found you lying unconscious outside the cathedral and used my elemental powers. That bard awakened first, but strangely, my healing powers had... This is the first time I've encountered such a patient. But he just said, it's completely normal. And he left? Already?
Where'd he go? The symbol of Mondstadt's hero. That's what he said. I wanted to stop him, but Jean, I mean, Master Jean, said to let him leave. Paimon remembers Venti healing under that tree before. It's probably due to the connection between Windrise and the Animal Archon. Master Jean has figured it out as well, but we can't tell Barbara. The wind amongst the branches is good. I love the way it smells. I said the exact same thing last time. So you noticed. This isn't something I'm meant to discuss with ordinary people, but I suppose I can let you in on the secret. As you know, visions are external magical foci that only a small minority of people possess. They use these visions to channel elemental power. In truth, every wielder of a vision is one who can attain godhood and ascend to Celestia. We call such people allogenes. Allogenes? Paimon's never heard of them before. That's because this is a secret that only Archons are privy to. We don't need primitive tools like visions. Instead, each Archon has an internal magical focus that resonates directly with Celestia itself, known as a gnosis. It's just a glowing glass ball I carry around to avoid suspicion. So who was that nasty woman who sent Paimon flying and stole your gnosis? Her name is Signora, number 8 of the Harbingers. She and the rest of the Harbingers have been given godlike executive authority by the Tsaritsa of Snezhnaya, and with it, strength surpassing that of other mortals. The Tsaritsa of Snezhnaya? Isn't that... Indeed. She is one of the 7. The Tsaritsa who reigns from the Zeppeljärni Palace, and the one person that the Fatui Harbingers all answer to. The 7 don't always get along well, but still. I never thought that she would plot to steal another Archon's gnosis. How should I put this? 500 years ago, I knew her well. But I can't say the same is true now. You see, a certain catastrophe happened 500 years ago, and after that, she cut off all ties with me. But we can save discussion of the Cryo Archon and the Fatui for another day. If you seek the rest of the 7, many difficulties lie ahead of you still. You should head for Mondstadt's neighboring nation of Liyue. The Geo-Archon who reigns there, unlike me, administrates his entire region personally. He only descends once every year to give his divine predictions, which set the direction for Liyue for the rest of that year. Even so, it sounds like he works much harder than a certain someone, In any case, this year's Rite of Descension is soon to begin. If you miss it, you'll just have to wait another year. What? Oh, why didn't you tell us before? Well, then bye! One moment, Windborn Outlander. Just use it gratefully. Or, better yet, treat me, traveler. As you set off on your journey once again, you must remember that the journey itself has meaning. The birds of Tevat, the songs in the cities, the Tsaritsa, her Fatui and the monsters, they are all part of your journey. The destination is not everything. So before you reach the end, keep your eyes open.
Use the chant. Great. So, that's that for the Animo Archon's admonishments. Back to Venti time. If you want to chat, now's the time. A bard stays not always in a single climb. As I said before, vision wielders are known as allogenes. A gnosis is a high... But as for which of the 7... Wait. As one of the 7, I'm not clear of suspicion yet either, am I? We're a great team indeed. Say. You don't seem too in. Hey, Tone Deaf Bard! If being one of the 4 winds means free food... If you want to chat, now's the time. A bard stays not always in a... Well then, best be off to Liyue. If the A touch of frost. Submit for judgment. Power that ended Haishan! Let it rain. Bet you can't keep up with that. A reward on the road. I'll keep this close.
My blade. Wind blade. What? Yeah. With the wind. Right. ว้าไปก็ได้อีผี Transfers of supplies must be reported. Come in, take a seat. We have a few specials today at Angel Share. So, you've got a taste for adventure too, huh? I must say, the patrons have been in a bit of a buzz lately. Though the topic on everyone's lips is more of an urban legend than actual news. Even minding my own business, I still end up hearing all about it. Uh-oh. It's not one of those scary urban legends, is it? If so, Paimon needs to take a deep breath first. It's not a particularly scary story, no. At least, not for most people. It's the tale of the Dark Knight Hero. Huh? Did the bartender just say something? You weren't even listening? Anyway, the Dark Knight Hero. It is said that he appears in the middle of the night to fight evil and uphold justice. But to be honest, I don't have much interest in such rumors. Unless, of course, he can help take care of the more belligerent patrons after they've had a few too many. I would happily take that as proof of his existence. I'm told that there have been a handful of sightings, but in the depths of night, no one can get a good look at him. Perhaps that's why he only appears at night. Nevertheless, the sightings confirm that the Dark Knight Hero is more than just a groundless rumor. Anyway, that's more. If you want to know more, ask around in the plaza. I need to serve some customers. Dark Knight Hero. Seems like your standard cookie-cutter urban legend. But just a little wonder who it could be. Once you're ready, let's head out to the plaza and ask around. Come, my friend. Wine and adventure. เข้าประตูนี่นะ What would you like? ทำไมเรามันซื่อบื้อขนาดนี้เนี่ยร้
าของฉัน 15. Cool. ข้อมูลกับคนเดินบนน้ำพุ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 คนเดินถนนที่น้ำพุ You want to find out about the Dark Knight? Look no further. It's me. I am the Dark Knight hero. I'm joking. Jokes aside, I do. What's that? It's the way he sticks to his principles. Coming out here night after night, fighting for justice. Wow, so you're a nocturnal vigilante too? No, I just mean he must be seriously rich. Why is that? People only start worrying about spiritual fulfillment once. It's the same in every hero story, isn't it? No, it's nothing like that. I just have too much time on my... Same difference. You are the boss of the Cat's Tail after all. Why don't you ask the guards at the city gate? They do night shifts all the time. You want to know about him? In fact, I'm one of the few who has seen him with my own 2 eyes. Great! This is the guy we need. So, just who is the Dark Knight hero? Whoa, slow down. Well, I was patrolling one night when suddenly I heard something. I rushed over to check it out. I saw a gang of suspicious-looking fellows who looked like they were up to no good. So I quickly hid. Hid? You're supposed to be a guard! That was when he appeared. He was dressed in black from head to toe, perfectly hidden in the night. The way he crept up on those bad guys must have felt like a living nightmare. Wow! Guess what I did next? I would So instead, I headed to the Knights of Favonius. Correct. I thought surely someone with such a strong sense of justice and who voluntarily protects Mondstadt is exactly the kind of person you'd find in the Knights of Favonius. But it seems I was wrong.
I checked everywhere, and there were no signs of anyone having left the building. So you're saying whoever it is can't be from the Knights of Avonius after all? Yes. But I just can't understand. Why would someone like that? I'm sure they would warmly welcome someone. So the point you're trying to make is you don't know who the Dark Knight hero is either? Hey, don't be like that. Anyway, try asking at the flower shop. But we grew up together after all. ผู้หญิงที่กังวลเจ้าหญิง No wonder you're a master. ทำมาอีกครั้งน่าจะเป็น Fountain, hear my wishes. And a rash veggie soup. Go ahead and pick up some new pieces from Shopes' blacksmith. What's wrong with me? Why can't I get him out of my mind? Hello? We'd like to ask you about the Dark Knight hero. แล้ว My ผมกับ hero. วิ่งไป Oh, sorry. รอบเมือง Just hearing his หา name gets me lost พี่ in สาวเขาห thought. น่อย Is it that obvious? Oh no. What am I going to do? Huh? Well, I guess I might as well spill the beans then. I used to think D-Luke was the one, but ever since the time I was Wowee! It all happened so fast. All I remember is seeing a flash of fire. But I felt safe. I only saw his silhouette, but it felt so... who knows? Now that you mention it, a pop had lit up the whole area in an instant. I remember that. Okay then. So, all we need to do is find a wealthy... But we already asked so many people. Let's take a look around the city. Better see Barbara at the cathedral. We grew up together after all. Fresh fruit only at Quinn's Fruit. Moon pie. That's what I'll make tonight. พิมพ์เป็นตัวอะไร I'm all for work-life balance, but I think this is pushing it. Better see Barbara at the cathedral. Can't you give me a better price? ไอเราก็ขี้ลืมซะด้วยดิทีนี้ก็ลำบากเลย ลืมกระทั่งปุ่ม ใช่อีสิทำไมอ่ะ
One with my blade, from whence you came. Nowhere to hide. เขาช่วยเราตีเหรอ A touch of frost. Submit for judgment.กำลังจะพิมพ์ว่าขอบคุณอยู่เลย NASCAR Hello. Disappear! Yeah. Forth, my blade. Is this an answer from this world? One with my blade.
อนนอนที่เต็มไปด้วยความกังวล What's wrong with me? Why can't I get him out of my mind? Hello? My hero! Oh, sorry. Just hearing his name, is it that obvious? Oh no. What am I going to do? Huh? What's Diluc got to do with this? Well, I guess I might as well spill the beans then. I used to think Diluc was the one for me. But ever since the time I was rescued by the... Wowee! You saw the Dark Knight hero? For real? What's he like? It all happened so fast. I was so scared. All I remember is seeing a flash of fire. But I felt safe. Who knows? Now that you mention it, a pyrovision does... It lit up the whole area in an instant. I remember... Okay then. So, based on what we know so far, all we need to do is find a wealthy, vision-wielding vigilante who's not... Nope, still no idea. But we already asked so many people. Let's take a look around the city at nighttime. If we're lucky, we just might bump into him. It's getting dark. Let's stick around Mondstadt. Maybe if we're lucky, we'll meet the Dark Knight hero.อาจจะไม่ใช่เหรอหมาเห่าอะไร The Dark Knight hero is Master Diluc? ทำหน้าแบบโกรธมากเลย After managing to steer clear of the guard's patrol route, I never anticipated I'd run into you instead. Dark Knight hero? Sounds awfully derivative to me. Please tell me you didn't come up with it. How is this the first you've heard of the name? Every man and his dog in Mondstadt is yapping about the Dark Knight hero. I do not concern myself with idle chatter. Though, I suppose I may take the idleness of others as a sign that peace prevails. Huzzah! The great mystery of the Dark Knight hero of Mondstadt. We solved it! Now then, Mr. Dark Knight hero. Please stop calling me that. Seriously? Not surprised. It's the stupidest superhero name Paimon's ever heard. You should come up with something more original. Like... Pie? Captain Pyro! Tell us, Captain Pyro, what happened here today? It was the Abyss Order. Them again? I don't know what the devil they're plotting this time. It seems they're performing some initial reconnaissance. Considering that I've proven myself to be one step ahead of them on countless occasions, I assume so, unless you're aware of any other Dark Knight heroes around these parts. The Knights are, for the most part,
An utterly incompetent bunch. I cannot trust them to take this matter over. What's past is past. I would prefer not to discuss it. Well, I hope this conversation has been of service to you. Because I would like to ask for a favor in return. Oh? What is it, Master D-Luke? Your wish is our command! You must keep my identity a secret. Above all, it is crucial that you do not let the Knights of Favonius know I am connected to any of this. What's that sound? Yikes! Have the Abyss Order sent backup already? They appear to just be small-timers. You should have no trouble dealing with them. I cannot afford delays on account of a few lackeys. I shall have to let you take care of them. Remember, don't tell a soul. Hey! You're just gonna... ไงเราก็จัดคอนเทนต์ Windblade! Eyes on me! No one escapes my sights! Greetings. I thought I heard something, so I came to check it out. Did you see anything out of the ordinary? Nope. Nuh-uh. Not here. Nothing. Zilch. Unless you're looking for the Dark Knight hero, in which case... The Dark Knight hero? You saw him? หาไม่เจอคนหลงทาง The Dark Knight เข้าใจเหร hero อคน is... เพิ่งเล่นน่ะจำอะไรแทบไม่ได้หมดแล้ว You! The hero who safeguards Mondstadt from the shadows. On behalf of the Knights of Favonius, I thank you for your service to this city. It's nothing. Really, you're too kind. Wait a second. Aren't you the traveler that just arrived in the city? Rumors were circulating about the Dark Knight hero long before you ever arrived here. Oh... Why would you lie to me about... Never. But I do hope you will visit the Knights of Favonius soon, where we can discuss the Dark Knight hero situation more. Some things are best not discussed in public. Duty calls. Seems like Huffman has something he really wants to say to you about the Dark Knight hero. Better head over to the Knights of Favonius and see if you can find him. งานเพิ่งตื่นเหรอ Huffman! Oh, it's you two. So, the Dark Knight hero. Yes, of course I should fill you in first. Apologies for my appalling lapse of etiquette. The situation is... Here, take a look at this. Jeez, what horrible handwriting. Let me take a closer look. Huh? Some parts of this seem to be complete gibberish. Indeed. Although this is written in the common tongue, it appears that a cipher has been used in many places. Nevertheless, one can grasp the general message from the non-ciphered portions alone. This is a war declaration from the Abyss Order to the Dark Knight hero. Does that mean the bad guys will... Something like that. After all, this matter no longer concerns merely the dark. If you find out anything at all, A
war declaration sent by the Abyss Order. This is not good news at all for Master Diluc. Quick, we should go tell him right away. มันฮิวได้ใช่ปะอ๋อเสียงเองนี่เขาพูดถึงนี่คือเขาเล่นมาก่อนใช่ไหมทำไมเราเดินช้า เอ๊ะ ดาร์กไนท์ฮีโร่ไม่แบ็กแมนใช่ ก่อนคุยอ๋อช่วยเก็บมันได้เก็บบนบ้านเขาเลย Master Diluc! Just now, we were at the Knights of Avonius, and... I take it you're about to inform me of the war declaration from the Abyss Order. I'm aware of it. Though I... What? The Dawn Winery's intelligence network extends... Great! So, what's the plan, Master Diluc? I'm open to suggestions. No. That would be playing right into the hands of the Abyss Order. They know full well that we don't exactly see eye to eye. They're using this as a means to force me into making an appearance. If my identity were exposed, all my future activities would be subject to some degree of interference from the Knights. After all, no powerful organization wishes to be outdone by someone from the outside. Ooh, the Abyss Order is... There is a way. But for specifically, Obscured portions? You mean the bits... it must be a cipher only understood. It's not simply a war declaration, but also when you take a stand that makes you a hero to one party, you also become a villain to the other. And since I'd been the Abyss Order's enemy for so long, they've made me the target around which they can rally their troops. Wow! Seems like it takes a lot of brains to be a superhero, huh? I understand my enemy well, is all. As the saying goes, heroes and villains are two sides of the same coin. So what are we gonna do about the intel that's written in gibberish, then? How do we un-gibberishify it? Simple. When you don't understand something, you ask. I've already tracked down one of their strongholds. If you're interested, feel free to come along.
จะส่ง UID ไม่รู้รับใครไปไม่รู้คุณนัทยังกินข้าวอยู่หรออร่อยไหมในใจผมกำลังแบบจ้องมองด้วยความเครียดแค้นแค้นแต่ก็ทำอะไรไม่ได้This is the place. Abandoned ruins like these are precisely the kind of place the Abyss Order likes to camp. Come on. There's no... ภาพจำมันอร่อยไหมคุณนะเอวล่อสายตาฉันไม่ได้เหรอเป็นเพ่งนะผมTo ashes! Time for retribution! Spirit Blade! Attack! มันไม่ได้ Burn! Let it rain. Get him! Disappear!
verdict is... From whence you came! เกมเดียว How did you find me here, Favonian scum? I am no knight of Favonius. Now start talking. Your plan. What is it? I see you received our letter. But if you think I'm going to let you in on our secrets... You appear to have misunderstood. Did you just use a pyrovision to shoot fire from your hands? Let's see how long it takes for you to... Stop! Stop! Playing dead won't help you. Hey! You sleep when I say you can sleep! We've amassed a force bound by a shared hatred for the Dark Knight hero. They will march on the Mondstadt city gates at 10 p.m. tomorrow night. That's everything I know. Please, don't make me suffer those flames again. That's it? Well, I doubt you'd be foolish enough to keep anything else hidden. Now that I have the information I need, I must prepare. I would be grateful if you could keep me updated on how the Knights of Favonius respond to this matter. Yes, Master Diluc, sir. Anything you say, Master Diluc, sir. Why are you acting... In light of what just Master Diluc has officiallyยกเลิก โอ้สุดยอดอยู่รอบเอเวลนี่คืออาปะอ๋อ The more the merrier. First round's on me.
ผมคือเกโนะเองครับครับเกโนะอ่านว่าอาเคโนะไม่ใช่หรอขวาคลิกซ้ายเล่นด้วยกันยังไม่ได้ใช่ไหมผมไม่สามารถเข้าไปหาคุณได้เพราะ AR ผมยังน้อยเกินไปคุณเข้ามาหาผมได้สู้ๆกับการเล่นเกมนี้นะคะเวทเยอะมากว้าวยอดเลยเวทเยอะมากเหมือนคุณอายเลยนี่ใช่คุณอายหรือเปล่านะคะ คน AR เยอะกว่าสามารถเข้าโลกคน AR น้อยกว่าได้อ๋อสตรีมมันดีเล Opening ย์ a chest is like unwrapping a gift. แต่คน AR เยอะไม่สามารถเก็บของได้สินะมีแต่คนที่เปิดโลกสามารถ No one escapes my sight. เก็บของได้เยอะ With the wind! เช่นว่าคุณเก็บไม่ได้แต่ผมเก็บได้แบบนี้ปะ A reward on the road. หนูเพิ่งมาดูใหม่เพิ่งเห็นฟีดและหนูไม่รู้จะดูอะไรก็เลยกดเข้ามาดูค่ะครับขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับ If we do not make contact with the Dark Knight heroes... Ah, it's you two. I must admit, we've just held a meeting to decide on an appropriate course of action. Can you guess what it is? No, that would send a signal that the Knights are in favor of the Dark Knight's heroes' continued presence in our city, which we are not. Encouraging this kind of individual heroism undermines the Knights' authority. Oh, well, what's the Find out the Dark Knight heroes... protection? Well, since you've aided the Knights in the past, I might as well just tell you. The offer of protection is just a ruse in order for the Knights of Favonius to take over full and exclusive responsibility for this matter. You aren't gonna let the Dark Knight hero be all heroic and stuff? Why not? Firstly, to show the might of the Knights of Favonius, to prove to the people that without the Dark Knight hero, they can still rely on the Knights to maintain peace and harmony. Secondly, the Abyss Order have no mercy in their hearts. If anything happened to the Dark Knight hero, it would only serve to further their nefarious ambitions. Gosh,
Paimon never. But none of this will work if we don't establish the Dark Knight. There's no need to despair, Huffman. ก็ช่วยได้ Just เยอะเลย follow my plan, and everything will be แต่ว่า fine. ผมไม่สามารถเล่นเควสหลัก Captain ได้ใช่ไหม Kaya. Lately, Master Diluc has been working the bar at the Angel's Share every night. All I need you to do is keep him in your sight. Think you can manage that for me? Yes, Captain Kaya. โน้ตบุ๊กได้ But แต่ does that mean that Master Diluc is มั the น Dark Knight ขวาง hero? ทางนิดหน่อย Who knows? It's just a hunch. ต้องเอาเมาส์ปากกาออก I've been known to be แผ่น wrong ของ on เมาส์ปากกา occasion. ออกก่อนโอ้ค่อนข้างน้อย Wow. Paimon feels we saw a whole new side of the Knights of Favonius today. But Paimon ระดับโลกหนึ่ง doesn't understand. How is Kaya so sure he knows who the Dark Knight... Everything's ready. Let's... จำได้ว่าต้องไปทางนี้ Hero is. We need to get to the winery and tell Master Diluc as soon as possible. Swift and merciful. Spirit Blade, attack!เข้ามาตอนบินเฉย เกโนมันอ่านว่าอาเกโนจริงๆด้วยอาเกโนอ่านว่าอาเกโนไม่ใช่ของควายแม่คอมหนูไม่ค่อยดีเข้าช้าหน่อยนะครับเงียบเข้าอันนี้มันเล่นได้กี่คนเดียว Once, there was a glorious kingdom established among the heavens. From that kingdom came a crowned heir, tasked with seeking out the Genesis Pearl from the kingdom of darkness. The first crowned heir began her journey of seeking the pearl. But she was deceived, and the memory of her noble origins faded. She now believed that she was the queen of the kingdom of darkness. But take heart. A second crowned heir had already taken up the path where the first had stumbled. This is the story of your journey, of your tale to be told. บันทึกหมุนแล้วไม่หมุนอ่ะไม่ใช่อ๋อไข่มุกเวลารายวันให้ทำอะไรนี้
ปฏิโทเวทโคตรไกล เดี๋ยวจัดการลูกบาศก์ก็ได้จิมโอเคละ Exorcism uses thaumaturgy and martial arts to conquer evil. There are other means to the same end, but they are not the true way. นี่คือเขาไม่ได้อะไรเลยใช่ไหมครับแต่ว่าเขาก็เหนื่อยดิเขาต้องเหนื่อยแบบกดรัวเลยกดรัวอ๋อตอนแรกไปทำอะไรได้หลายอย่างแต่ว่าของที่ตีกับมอนเตอร์ไม่ได้แต่ว่าเขาก็เล่นมานานแล้วเขาน่าจะอันนี้อัพของมาตั้งเยอะแล้วต้องใช้ชาร์จไฟเลย My apologies. บอสแค่ตายเร็วมากเลย Submit for judgment. Take flight. Force my blade. โคตรเร็วไทย นะ คนนั้นเขาโดนร้อยเจ็ดบีบไข่ไปแล้ว คุณนัดกินข้าวอยู่ โดนตั้งแต่เด็กมากเหลือแค่ใบเดียวตอนนี้เขาจะตามมาอีกข้างหนึ่ง A blade embraces its duty, as a jeweler cherishes their gems. แมปเขียนไงวะบอแมป A blade is like a tea leaf. Only those who sample it many times can appreciate its true qualities. คุณนัดนอนเหรอในบอกินข้าวไงในบอกินข้าวอ่ะ ก็อยู่เนาะ I take my meals cold to quiet the spirit and calm my vital energies. ครับผม Genshin infused water with ice is the most effective. A blade embraces its duty, as a jeweler cherishes their gems. แต่ถ้าเรา เขาใหญ่เพื่อนต้องขอก่อนแล้วว่าพวกเขาเปิดคนเดียวสินะ Heart be pure, So this evil is a be day in erased, the life of the traveler. mind be purged, world be... I'm learning more about you all the time. I always forget that last part. Ah.
blade is like a tea leaf. Only those who sample it many times can appreciate its true qualities. ก็แจกไปก็อยู่ตรง So this is a day in the life of the traveler. Exorcism I'm learning uses more about you all the thaumaturgy and time. martial arts to conquer evil. There are other means to the same end, but they are not the true way. A blade embraces its duty, as a jeweler cherishes their gems. I only wish life could be as leisurely as this a little more often. How greedy of me. แจกในเกมได้ไหมเนี่ยลองมาเอาได้ด้วยเอา A blade embraces its duty, as a jeweler cherishes their gems. So this is a day in the life of the traveler. I'm learning more about you all the time. หลอนนะหลอนอย่างแรงเลย I take my meals cold to quiet the spirit and calm my vital energies. Genshin infused water with ice is the most effective. I'll ลงหน้าไปเปิดเขาหิมะก่อนแล้วกัน Yo! This weather is delightful. I'll keep this close. I'll put you on. Have a load of this. Something. Wind blade. Let's move. ไม่ค่อยแรงเลยวะ Disappear. Wind blade. Into the wind. This isn't good. Take cover.
One with nature. This one's well done. An unfortunate fault. เขาเก็บของได้ไหมเนี่ยเขาบอกว่าเก็บแร่ A reward on the road. เก็บของได้รีบพิมพ์มากได้ค่ะโอ้เมื่อกี้ว่าตีแบบเก็บของอะไรไม่ได้เลย Adventure time. Let it rain. เกิดมาทำไมเนี่ยเขาไม่ได้คิวมันเลยอ่ะ โอ้โหยอดเลย I'll keep this close. Adventure time. With the wind! มันก็เหมือนคล้ายๆแบบว่าไอเทมตกบนพื้นแต่เราเก็บได้แต่เราเก็บไม่ได้ Time to go. อะไรวะเนี่ยตี Opening a chest is like unwrapping a gift. ได้เรียนรู้อะไรเยอะแตกได้ Bet ด้วย you can't keep up with me. คืน No one escapes my sights. Brace yourself. A reward on the road. Huh. ระวังหลอดความหนาวเอ็บ I'll keep this close.
เราเปิดเสาได้ไหมเนี่ยหรือว่าเราเปิดไม่ได้เสาปะแต่ไม่น่าหมดเลยเปิดไม่ได้จริงด้วยออกไปแล้วนะครับมันเขาเรียกว่าอะไรนะมันแบบต้องออกบ่อย Benny's adventure chain assemble. ไม่ดี Or not. มันต้อง AR 20 ก่อนถึงจะนี่ได้เสาเล็กคงต้องใช้เป็นโอเคเสาเล็กใช่เสาเล็กฉันต้องเปิดแมปก่อนฉันถึงอ๋อไม่ต้องเปิดแมปก็ได้แต่ว่าหัวตามกันแล้วนี่คุณเขียนผิดเยอะมากเลยรอดูนะคะไม่ได้ Let it rain. Wind blade. มาได้ A reward on the road. เขาพาเราไปเปิดเขาดิ Hello. Let them. Everything's.
อยู่ล่างอยู่บน With the wind! Go, Baron Bunny! Told you I'd win. I won't let you down. ปีกเขายังเท่เลยอ่ะ You'll get frostbite. Frozen. Bet you can't keep up with me. No escape. Should've get careless. I'll keep this close. ได้อยู่ Disappear! You'll get frostbite. Disgusting. Death. ฉันเก็บมาหมดเลย Is this an answer from this world? I'll race นี่ you เปิด there. เหมือนอันเดิมอะก็คือต้องใช้ไอ้แดง No one escapes my sight. That's more like it. Bet you can't keep up with me. I'll race you there. เขาจะช่วยเราเท่าที่เขาทำได้ Told you I'd win. Another target tracked down by Outrider Amber. Bet you can't keep up with me. ครับ Bet you can't keep up with me. อ่าเดินที่เขาเล่นในคอมนี่คือเขาก็ปวดมือเหมือนกันนะถ้าเล่นใส่ตาพอได้ Let it rain. Yeah! คิวอะไรอ่ะว่างจัง With the wind! Yeah! ได้ผลเลย Let's light it up.
No one escapes my sights. Let's light it up. อารมณ์มันใส่น้ำแข็งไม่ได้ว่าเขาแรง Off we go. What? Is this an answer from this world? Adventure time. Get lại. Oh. โอ้ยฉันคิดว่ามันอยู่ตรงนี้ต้องรอมาอีกสิบนาทีLet it rain. Disappear. Oh. I'll keep this close. ว่างมาก เขาแค่ตายมาก That's more like it. Bet you can't keep up with me. Told you I'd win.
chest is like unwrapping a gift. คนละสองด้านนะ No escape! Opening a chest is like unwrapping a gift. I'll race you. Yeah. ว้าเลยเดี๋ยวก่อนจมน้ำตายอยู่แล้ววิ่งเร็วจังวะ Let it rain. Windblade! นี่คือใต้ภูเขาเหรอจำ I'll race you there. อยู่ช้าของเขาบนนี้มีอะไรอ่ะอยู่หลังเขาอ๋อไม่ขึ้นไปอีก Get ready for the gliding champion of Mondstadt. Another target tracked down by Outrider Amber. Huh.
I'll keep this close. เราจะเพิ่ม AR ด้วยวิธีหนึ่ง ก็ต้องมีมอนสิ I'll keep this close. Adventure time. Good things come to those who don't wait around. That's what they say anyway. Knowing my luck, the opposite is probably true for me. เราจะเพิ่ม AR ด้วยวิธีนี้ I'll race you there. Bet you can't keep up with me. Off we go. Shut up. I'll race you there. อะไรอ่ะไม่ ปีนไม่ได้ Not so. Let it rain. Disappear! I'll keep this close.ตอนนี้ ตอนนี้ยังไม่มีตัวละครที่อยากจะอัพแต่ถ้าอยากจะอัพก็ตัวสายฟ้าตัวที่ใช้ทำ Jean will be upset if she catches us lazing around like this. Hoo! Ha! ก่อนอะไรขึ้น Get her! ไม่จะปล่อยให้มันไป Windblade! No one escapes my sights! Go, go, Barret!
chest is like unwrapping a gift. ถ้าจำไม่ผิดต้องใช้แร่ของอะไรเมื่อแร่ฟ้าแร่สีออกฟ้า ใช่ มันเป็นแร่ที่แบบก้อนกลมๆเหมือนเป็นที่ใช้กับตัวใช่ไหมตัวดาบใหญ่ที่เป็นดาบออกมา4 ชิ้นแทงตรงประตูได้อย่างนั้น Right now, I wish I was sitting at the top of a tree, looking out over a จริง meadow, เราให้ย้อน cider เลย in hand. เลยก็ได้นะไม่ว่าทำงานHey, there's something strange over there. Come on, let's take a look. Sure, I'll play you another tune, but it'll cost you an apple. I feel like running. พิมพ์ยาวเกันไป เอ๊ะเอ้าจะได้ยาโตะแต่ว่าสุ่มไป10 กว่าครั้งแล้วก็ยังไม่ได้ Come on, traveler, let's go. The world is full of Jean will lost be valleys upset just if she waiting to catches be us lazing rediscovered. around like this. เอ้าเวลาภาษาอังกฤษเนี่ย โยนไทยก่อนก็ได้เป็นจริงนะ Hey, there's something strange over there. Come on, let's take a look. เล่นเหมย อยู่ห้องเล่นเหมยเหมยมั่งไม่รู้อ่านไม่ออกอ่านรอแล้วมันก็ใช้ได้เหมือนกัน Sure, I'll play you another tune, but it'll cost you an apple. Jean will be upset if she catches us lazing around like this.
อ๋อลืมให้ยศคนเอ้ยไม่ใช่ดิสตัวเองอ่ะไม่รู้Come on, traveler, let's go. The world is full of lost ballads just waiting to be rediscovered. สั่งเพื่อนเอาให้เลยคือโคตรดีอ๋อขึ้นแล้วฮัลโหลฮัลโหลเห็นหน้าตายวิเศษคู่นี้เห็นหน้าได้ยินแล้วเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างไหนบอกว่าตอนเย็นจะไม่เข้ามาฟ้าไม่เย็นเมื่อวานนี้นู้นทุ่มกว่าไม่มึงบอกกูตะกี้แหละมึงบอกกูตอน2 โมงกว่าบอกว่าตอนเย็นจะไม่เข้ามานั่นแหละตัวทีกูเข้ามาเพราะเห็นไงเห็นแบบไม่เห็นไงถามหน่อยคนนี้ใช่กูถามหน่อยว่าทำไมถึงมียศคนยศชื่อว่าคนทำไมไม่มีชายหญิงอันนี้มีคนด้วยกูต้องให้2 ยศเหรอเนี่ยโอ้โหไม่ต้องให้กูให้2 ยศคือแนะนำตัวอ๋อกูบอกว่าแนะนำตัวแนะนำตัวแต่ได้ยศคนมาก็ตอนแรกกูไม่รู้กูเลยให้2 ยศเลยกูบอกมีกี่รอบเข้าไปตุยได้ไหมไม่สะดวกไม่เข้าตุยได้ไหมอ๋อพอได้เขียนอะไรคุยได้มาห้องเล่นเกมได้เขาบอกว่าแค่พูดบอกว่าไม่เข้าคุยได้ไหมตอนนี้ไม่เสร็จนั่นแหละได้ครับอันนี้กำลังอุ่นได้ที่เลยไม่คือพิมพ์ไงทับIND แค่ทั้งจบจะทำอีกพิมพ์อยู่ในห้อง GM อยู่เลยไอเทมแม่งประมาณนั้นแหละเอา YouTube เดี๋ยวนี่เช็คให้นี่เลยกูเตรียมมาจะ4 ชั่วโมงแล้วนะบอกโคตรเก่งเลยก็เลยช่องหลักไม่ได้ก็ต้องมาทำช่องรองเลยไม่เหมือนกับการปั๊มนะเว้ยมันคือการที่เราเล่นเกมไม่ได้เพราะคนดูเขาสับสนเขาจะต้องทำต้องแยกไงคือแบบเล่นเกมโดยเฉพาะไงไม่ผิดที่เราเว้ยผิดที่เราจริงจากใจเลยนะพิมพ์ห้องใน GM ให้แล้วว่าทับประมาณนี้นะประมาณนี้นะทับว่าทับเนี่ย IND แนะนำทับไว้ถ้าเนี่ย Is this an answer from this world? มันจะให้ยศเนี่ยคนมาแท้จริงคือทุกห้องกูใส่ยศคนไว้แบบเห็นได้แล้วเข้าได้ด้วยว่ายไปก่อนเลยว่ายไปก่อนเลยสเตมิน่ารีคุปสเตมิน่าอยู่เกือบจมน้ำตายมัน
มันไม่เหมือนถ้าแบบแนวเกมแบบในคอมแบบ Assassin's Creed หรืออะไรเวลาแบบมีสเตมิน่าไง ประมาณนั้นแหละเอง These will come in นั่ง handy. ดูไลฟ์ได้ตีพึงกับไอ้นี่ด้วยเลยกดเช็ค คือการกดของกูนี่คือแบบกูต้องแบบตั้งใจกดมากเลยแบบพลาด Let it rain. เอาสกิลไม่ I'll ถึง race you there. คือน้องเขาไม่ช่วยเล่นอ่ะแล้วน้องเขาอายุ15เองอ่ะดูดิน้องเขา AR ต้อง60แล้วอ่ะ โอเคโอ้ขยันเล่นจริงอะ เขาขยันนะแล้วดูกูดิจ้างคนอื่นเล่นบ้างจ้างแค่ปั้นตัวละครเนี่ย โอเคใครเข้าดิสมาใหม่อย่าลืมแนะนำตัวด้วยครับIND ด้วยขี้เกียจให้ยศ สรุปคือได้ทั้งรถคนได้ทั้งรถThese will จริง come in handy. ไม่ได้คนอย่างเดียวเดี๋ยวใส่ที่หลังเดี๋ยวใช้อีกเครื่องหนึ่งถ้าแนะนำตัวเสร็จแล้วนะมันจะขึ้นแนะนำตัวเสร็จแล้วส่งเป็นเพศมาแค่นั้นแหละเดี๋ยวเราก็ต้องไม่อ่านเพศ หรือโต That's more like it. หรือเขียนภาษาอังกฤษตัวเดียวก็ได้คือ G กับ M เดี๋ยวจะรู้เองไม่ไปหรอเดี๋ยวจะให้ยศมาผู้หญิงผู้ชายเองขี้เกียจอยู่แล้วไม่สงสัยนะไม่รู้ว่าสงสัยหรือว่าคิดไปเองนะจะมีคนต่างประเทศนะผมไปค้นหาดูว่าคนที่ดูผมบ้างนี่คือมีคนประเทศไหนบ้างส่วนใหญ่มีพม่ากับอินเดียด้วยโอ้ที่ว่าโอ้เยี่ยมภาษาโอ้มันมีต่างชาติเนี่ยต่างชาติแบบบินมาโลกคิดเป็นแล้วยากแล้วเหนื่อยใจโอ้อยู่โผล่อยู่บินไปไหนไหนอ่ะHere we go. ให้เขามาช่วยเราเก็บดีนะ Another target tracked down by Outrider Amber. Let it rain. เขาน่าจะเหนื่อยแล้วเหนื่อยบ้างเวลาคนเข้าดิสคอร์ดหรือคนออกดิสคอร์ดยังไม่ได้เสียงเพราะว่าผมเป็นแล้วก็สเต็งอยู่ทำไมกระโดดลงเขาบอกว่าเหนื่อยกับคอมเพราะว่าเขาเล่นในโทรศัพท์ดีกว่า My apologies. เ
ความหมายเครื่องหมายขึ้นมา I'll keep this close. Disappear. Yeah. No one escapes my sight. ถ้าผมเล่นตาคนหนึ่งมันที่เป็น Take flight. Is this an answer from this world? แร่นี้ไว้อัพกับฟ้าดาวใหญ่ไม่คอมไม่แรงคอมไม่ดีเองมันเก่าแล้วโอ้แร่ตรงนี้แร่ตรงนี้ใช่มันซื้อก็ได้นะแร่เนี้ยซื้อได้มันซื้อจำได้อยู่ With the wind. Is this an answer from this world? โอ้ยเขียนอะไรเยอะมากเริ่มเมื่อยมือละเริ่มเมื่อยมือเขียนอะไรยากมากเลยอะเริ่มเจ็บแล้วดูคนแก่ได้นะครับได้น้อยเขาไปไหนวะนี่สินะบางที่ตัวที่มันปล่อยข้าม แบบเขาเก็บหมดเลยอ่ะคือกูแทบไม่ได้เล่นอ่ะเป็นคนมาดูคน An answer from this world? Yeah. เขาเล่นมานานเขาจะรู้ทุกอย่าง Windblade. เป็นหน้าใหญ่ไม่ใช่ อยากจะร้องไห้มีคนช่วยกูให้หมดทุกอย่างเลยเดี๋ยว
ไม้ครับไม่นะ เยลี ตาย ดิส ซะแล้ว ม่ง หมายถึงรีดิสหมายความ ปา ว่าไง โตติ ก็คือมึงออกเหรอหรือว่า ออกเข้าใหม่เข้าใหม่ก็ไม่จับ ทำไมโชจิตายอ่ะทำไมโชจิตายอ่ะตายซะแล้วเหรอ ไม่อยากสปอย ไม่ครับอ่ะไม่มึง อ๋อ มึง โดน ไม่ต้อง ว ส อร์เด ปอน ย ตบตาย มึงไม่ต้องสปอยมึงก็รู้อยู่แล้วว่า โดนวอลเล่นตบตายใช่เหรอ ไม่เขานั่นแทงตัวเองเขาตายไปแล้ว วอลเล่นใส่โซนิกบูมใส่เข้าโซนิกบูม คือถึงเงียบขนาดไหน อ๋อ แต่ว่ามันก็ดมกลิ่นได้ไงมันดมกลิ่นมันมีจมูกไง ไม่วอลเล่นหมัดมันแรงใช่ไหม แล้ว เอา แม่ง เลือด2,000 เรียกว่าไมค์คราฟแม่งเป็นอะไรไม่รู้วอร์เดนแม่งทั้งห่าง8 บล็อกปุ๊บ มันจะยิงโซนิกบูมา ไม่ ยิง คือ ไกลได้อีก ไม่คือเราอยู่ไกลๆมันเป็นโซนิกบูมถ้าอยู่ใกล้ๆมันใช้หมัด ใช่ ไม่ถึงโอ้ ก็ง่ายๆ ก็จะอยากเล่นไมค์ครับเลยอ่ะโอ้โห มึงอยากเล่นเหรอใช่ไหมกูก็มี ไม่ ที่ กูมีแต่ไม่ Minecraft ไม่กูมีแต่เรียวไลท์ไมค์ครับไงเอาไหมล่ะเรียวไลท์ไมค์ครับอ่ะเล่นด้วยกันไหมล่ะ ไอ้จาว่าหรือเห็ดลกว่าไอ้กูไม่รู้กูเล่นในคอมเป็นเรียวไลท์ไมค์ครับที่ช่องเทนเน็ตอ่ะเล่นจนไม่สบายแล้ว Minecraft ก่อนชวนในดิกดิกกลุ่มนี้เรื่อยๆดีกว่า กูตายกูวิ่งมากเกินไปอ่ะคือแบบไม่น่าไม่ได้เลยอ่ะจะเป็นอะไรกับการถ่ายของกูไม่ได้ ไอ้แรกๆยังไม่ตายเราแรกๆงั้นเริ่มแรกๆเป็นตายบ่อยเรื่องปกติอยู่แล้วหลังๆไม่ตายแล้วจะเว้นกับอีกเกมหนึ่งที่กูเล่นอยู่ทุกวันนี้ที่แม่งไม่ใช่โทรลำออนไลน์โทรลำออนไลน์ Another target tracked down by Outrider Amber. เกมนี้ฟานแท้จริงเลยฟาร์มเวยัน200 กว่าคือแลกเงาชิปปิดเลยแลกเลือดมากเลยโดนบอสตบตายหลายทีมาก กูเล่นจนกูตายอีกแล้วนี่น้ำแค่นี้จะหาที่จะ ชอบฟัง ประสาทเลยนี่ ไม่ตายเหรอ Wow, these will come in handy. อัลติเมทฟอร์มของเลเจนด์มาเลยเดินเลเจนด์อัลติเมท ไม่ไอ้มาได้ด้วยดีเคทมันเป็นภาคใหม่อ่ะโฆษณาไม่ไอ้นั่นไงดีเคทมาใหม่ไม่ใช่ดีเคทแท้มันเป็นเรียกว่าคนโดนช่วยเหลือจากดีเคทอะมาเป็นดีเคทแทงก็คือชื่อมาเลเดอร์มันคือเลเจนด์ก็ตำนานนี่ นานแบบใหม่ มาเลเดอร์ตำนานเขาบอกว่า แล้วแม่เป็นอันติเมฟอร์ม แต่เขาบอกว่ามาเลเดอร์ดีเคทอ่ะไปเอากับอีโอใช้เป็นมาเลเดอร์ดีเคทเพราะว่าสีมันคล้ายๆ What the fuck นี่ไงสีเอ้าไม่เห็นอ่ะจีโอมันก็สีขาวอ่ะจีโอสีทองแล้วก็ดีเคทมันก็สีชมพูใช่ โอ ป่ะ ม้าไหมล่ะโอม้ากับไอ้นี่รวมกันดีเกตนะ
สีมันเป็นสีทองสีดำ สีทองออก สลับดำสลับดำมากกว่าเพราะมันเป็นตัวสีทองเนาะ มาหามอนยังไม่เจอเลยแหละมอนอยู่ไหนนะ มอนอยู่ไหนก็ ใช้ฮาคิเอาดิ เดินหามอนอยู่ไหนอ๋อ No escape. เจ้าบ้าเลยทีเดียว มอนเป็นแมลง Another target tracked down by Outrider Amber. ช่วงนี้พี่ขอดตอนนี้ไม่มีอะไรทักกูมาตอนนี้ก็ Told you I'd win. เล่นอะไรก็ได้ละตอนนี้ก็งานไม่มีอะไรมากหรอกงานก็มีแค่ดิสคอร์ดที่ยังไม่สมบูรณ์เกือบ Bet you can't keep up with me. ใกล้ๆรอตอนที่ว่าครบ50 คนแนะนำตัวครบ50 คนก่อน แจก ไม่ ข คร อบ งแจก ก็ ของ ครบประมาณ แจก ครบ ปืน 50 คนเดี๋ยวแจกไอ้นี่แม่งเลยแจกแจกของอะไรแม่งคิดไม่ออกอยู่แหละ พวงกุญแจ เดี๋ยว พวงกุญ รอ แจ มันรอมึงทำก่อนเดี๋ยว มีพวงกุญแจมี ซับมีพวงกุญแจกับปอกแขนแถมกิ๊บขัดให้ด้วยแถมกางเกงในให้ด้วย แถมทำไมว่ากางเกงในล่ะ ใครบ้าลกจิกประมาณดมกางเกงใน ทำกางเกงในเป็นหน้าตัวเองอะทำกางเกงในเป็นหน้าตัวเอง ไม่อะไรโดนใจวะแค่การ์ดแค่การ์ดแบบให้ก็พอแล้วการ์ดไม่ก็พวงกุญแจพวกไอ้นี่ก็พ ต้ อ อง4 แล้ว ชิ้นน่ะคืออย่างงี้เว้ย อะไรเยอะแยะ คือสมมติว่ามึงเป็นดาราใช่ป่ะเขาแบบว่าเขารักมึงมากเลยเป็นแบบเอารูปมึงไปใส่กางเกงใน ถ้าทำนะพูดเลยว่ากูไม่นี่แน่ๆเลยกูไม่เล่นด้วยนะมึงคิดดูขนาดมึงคิดดูอ่ะอย่างเช่นวันน้ำต้มตำอย่างเงี้ยเขายังมีหน้านี้เลยหน้าถือไอ้หน้าคนถือเลยทำลำบากนี่มันเท่าไหร่นี่เข้ามาได้ไงวะตัวมันปิดอยู่หน่วยคิดได้แล้ว I'll keep this close. เหมือนกับว่าเรามาฟาร์มก่อนอ่ะก่อนที่เราจะเปิดแมปแล้วอะไรต่อล่ะแล้วกูว่าโชคดีที่มาเจอเขาเรียนผ่านไปเจอกูก็โชคดีขึ้น นี่คือผู้สร้างดิ๊กแม่งอยู่ข้างๆเลยแล้วมันนั่งบ่นอะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนแบบในดิ๊กมันฝังเลยเหนื่อยใจยืนเลยคนไม่ว่าเป็นคนที่หายคนที่คิดหายมากเลยแต่ว่าวันนี้คือกูไปขับรถให้คนอื่นใช่ไหมเบรกมันเสียมึงไม่ตกใจแบบกูบ้างเหรอวะแบบเบรกมันเสียแล้วมึงเบรกยังไงไม่กูแค่ถ้าเจอจริงนะกูแบบกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วขอให้รอดตายก่อนก็ใช่ไงกูขับช้าไงกูขับช้าI'll race you there. Let it rain. ขับช้าเลย Bet you can't keep up with me. เดี๋ยว
เดี๋ยวตอนนี้ก็ขอไปคุยกับเฟซดิคอร์ดหนึ่งก่อนแป๊บหนึ่งพอแม่งมีคนคิดถึงกูเยอะคิดถึงเลยไอ้เหี้ยหายไปเกือบไม่กี่วันประมาณ4 วันได้ คิวมึงไม่ตายนะเว้ย ที่หาย คิว ตัว มึง ไป ไม่ได้ตายนะเว้ยอย่าพูดอย่างนั้นเลย มันไอ้เหี้ยคือกูงงมากเลยคือแบบ4 วันก็ไอ้นี่เลย โอ้โหนี่มัน กูหายไปเดือนหนึ่งกูว่ามึงแม่งบอกว่ากูตายแล้วแหละ ตายร้องไห้ ไอ้เหี้ยกูทำงานดิ้งมึงอยู่ไอ้เหี้ยเรียกว่าทำเนี่ยดิ้งให้มึงอยู่ตอนนี้แม่งก็เนี่ยจริงเวลากูเยอะอยู่แล้วคิดอยู่ว่าอะไรดีเอาดิสคอร์ดใส่อะไรให้ดีเอง ฟ้าผ่ากูมาโดนเลย โอเคไปละนั่งคุยหน่อยสักหนึ่งบัตรก็กดเควสบัตรก็ใช่มันบอกว่ามีจดหมายเพื่อนฉบับหนึ่งอยู่ห้องใต้ดินนักล่าสมบัติเขียนไว้ว่าลองไปล่าอะไรอย่างนี้แหละเดี๋ยวค่อยไปอ่านครับมันบอกว่าให้จุดกองไฟในทำเฟซด้านบน Opening a chest is like unwrapping a gift. น่าสงสัย แต่ปูด้าอย่าพาเยอะอ้อ Bet you can't keep up with me. ถึงไหมถึงอย่าตกอย่าตกโคตรเปล่าพันNo escape. Bet you can't keep up with me. มาเดี๋ยวAnother target tracked down by Outrider Amber. หมายความว่าไงกันก็จุดกองไฟต้อง
ปรับเวลาให้ฝนตกโอเค Hey, there's something strange over Wouldn't there. gliding be Come on, faster? let's take a look. ก็ว่าอยู่ทำไม Another test subject. วางด้านหลัง Jab and cross. Wind blade! With the wind! Place my hammer. Yeah! No one escapes my sight! Finally. Done. กล้องไฟที่สูงเย้ใหญ่บอกว่ากระดาษโน้ตอยู่ที่เดิมส่วนพวกเราก็ให้อยู่ข้างๆกองไฟเดี๋ยวนี้มีคนจะมาติดอีกขอให้กองไฟลุกไหม้ฮึกเหิมช่างเป็นข้อตกลงที่ยอดเยี่ยมจริงๆแต่ว่าสมบัติมากมายที่ยายบอกว่าฝั่งสมบัติไว้ที่ยอดเขาที่สูงของก่อนที่ยอดเขามีต้นไม้ต้นหนึ่งที่เจ๊จะหาเจอได้ง่ายโอเคตรงมันเขาบอกว่าอยู่ยอดเขาไหนมัน I won't let you down. Bet you can't keep up with me. ต้นไม้ที่สูงที่สุดสมบัติที่สุดตรงนี้ Huh?
ย้อนไปดิย้อนไปดูก็ตีไปหาแล้วGet him! Disappear! Whirling snow! Let it rain! Another target tracked down by Outrider Amber. วาร์ปได้เหรอเหมือนมีอะไรบังอยู่อะสมบัติมากมายจะแบกอยู่ยังไงก็ไม่ไหวเจ๊ใหญ่บอกว่ามันอยู่ยอดที่สูงที่สุดของก่อนที่ยอดจะมีต้นไม้ต้นหนึ่งคิดว่าเจ๊ใหญ่จะหาน่าจะหาเจอได้ใช่เขาบอกว่ามีต้นไม้ใหญ่โอ้ยสแตมิน่าคนเราไม่เหมือนกันขึ้นอีกแล้ว
าจะเป็นที่นี่แหละบอกว่าเป็นสมบัติล้ำค่า Is this an answer from this world? Is this an answer from this world? Another test subject. Fry! I got careless. Wrong test subject. 4 ชั่วโมงครึ่งโอ้วันนี้ไปกินอะไรมาประธานบริษัทเกมนี้อันนี้ก็อยู่ด้านหน้าเราตรงนี้ด้วยนะถ่ายรูปขอถ่ายรูปถ่ายรูปกับตัวอะไรครับเนี่ยF2 ไม่ใช่แค่ไปอย่างนี้เลยแล้วกันRight now, I wish I was sitting at the top of a tree, looking out over a meadow, cider in hand. แอมพิมพ์กดถ่ายรูปนานไม่ฆ่าไหมไม่ฆ่าหรือเปล่าอ้าวอ้าว
disappear. ประหลาดจังได้ประกาศ2 อันเลยอัปเดตใหม่นี่แมปเยอะจังเลยเขียนผิดเขียนไม่ถูกอยู่แล้วเขียนไม่ถูกอยู่แล้วไม่เก่งภาษาไทยโทษทีก็กำลังแบบถอนหายใจอยู่I feel like running. เหนื่อยหิวด้วยเดี๋ยวผมก็ลงสเตปนะครับผมเหนื่อยผมไลฟ์มา4 ชั่วโมงครึ่งแล้วอะ